Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv diuh sieqv benx sic baang nyei gouv. Loz-hnoi naaic mienh gorngv se maaih norm laangz, maaih biauv mienh. Biauv mienh naaic se la'benv ong, zoux seix eix maaiz maaic butv zoih haic nyei oc. Ninh mbuo i gox ong naaic se duqv 50 lengh hiaangx aqv. Ninh mbuo maaih dauh sieqv, dauh sieqv naaic se duqv 17, 18 hiaangx wuov norm ziangh hoc aqv. Dauh sieqv naaic se ziangh daaih yaac nzueic nyei, hienx njang junh wuom wuom wuov, m'zing nor deix njang aqv. Naaic butv-zoih mienh se gu'nguaaz sieqv naaic la'buo zorng-zuqv duqv longx, lui-houx yaac nor nzueic, lui-houx daaih nor deix siang, zuqv daaih cuotv sung daaih daan wuov gengh se nzueic gau aqv. O, cuotv ndau laangz zaangc aqv, buoqv dorn buatc, haaix dauh buatc haaix dauh zungv yaac oix, haaix dauh zungv muic jieqv. Mv baac mv dauh sieqv naaiv ninh mv oix yietc deix haaix dauh nyei. Dauh sieqv naaic se ninh nyei diex maac butv zoih daaih. Lungh hnoi ninh mingh haaix ndau mv baac aeqv, ninh mbuo m'daaih cingv dauh nouh gauv sieqv daaih gan jienv ninh. Ninh mingh taux haaix ndau naaic, m'dauh nouh gauv sieqv m'daaih gan jienv mingh taux haaix ndau. Naaic hitv naaic se m'ndau laangz naaic maaih dauh dorn. M'biauv mienh naaic la'buo yaac jomc kouv ga'naanh nyei hnangv. M'dauh dorn naaic ninh nyei diex yaac m'daaih ndortv nziouv nyei lorqc. Zengc njiec m'dauh dorn ganh jauv ninh nyei aa maa ganh yiem. Ninh nyei maa zungv yaac m'daaih gox aqv, duqv 50 lengh hiaangx hoc aqv. Dauh dorn naaic doh naanc nyei, ga'naanh nyei, mv baac aeqv, gengh se jienh cin oc. Biauv zong gong naaic ninh yaac nor deix jienh. Haaix nyungc gong aeqv, ninh ganh haih hiuv duqv nzaaux jienv zoux. Lungh muonz naaic ninh daaih ziangh muonz nor deix kuaai sou daaih doqc. Doqc sou gau se guai haic nyei, cong-mengh haic oc. Lungh muonz naaic ndongc haaix mv baac ninh doqc sou taux ndaamv muonz jiex ninh cingx daaih bueix njormh. Lungh hnoi ninh yaac tengx ninh nyei aa maa zoux gong. Ninh nyei aa maa naaiv se m'daaih mv maaih nyungc gong camv zoux lorqc, mv baac aeqv, lungh hnoi naaic ninh jienv kangv oix mingh ndau biauv-hlen naaic mingh nzaeng nzangv, tor mienh jiex ndaaih, tor yietc siangx mienh jiex ndaaih, ninh longc deix zinh nyaanh hnangv. O, naaic la'buo nyei biauv se yiem naaic ndaaih-hlen. Ninh mbuo naaic haaix zanc mv baac aeqv, haiz mienh oix jiex ndaaih nor, mienh daaih heuc la'buo lorz la'buo tor aqv. Hnangv mienh yiem ngaanc wuov bung ndaaih-hlen nor, mienh longc qaqv nyei heuc mbui nyei. Ninh mbuo yiem mv bung, la'buo yaac m'daaih jiex mingh tor mienh jiex suang jiex ndaaih. Mienh yiem mv bung jiex wuov ngaanc wuov bung nor nyei, m'daaih jaax-ziangx taux jienv la'buo nyei biauv-hlen naaic heuc la'buo, mbuox la'buo nzaeng nzangv tor jiex nor mv maaih. Dauh dorn naaic lungh muonz doqc sou, lungh hnoi ninh yaac oix jienv kangv mingh zoux gong. Nzutc baav ninh yaac mingh tengx ninh nyei aa maa nzaeng nzangv, tor mienh jiex ndaaih lov haaix. Weic se ninh nyei biauv zong naaic, ninh mbuo yiem jomc duqv kouv haic, ga'naanh haic nyei. Dauh dorn naaic ninh funx dingc hnyouv, ninh oix doqc sou guai nyei. Doqc naaic sou horngh sou leiz, sou nzaangc haaix nyungc naaic ninh oix doqc hlang nyei. Liuz njang hnoi ninh doqc buangv sou, ninh faaux wuov jiex hungh diex yiem nyei dorngx naaic mingh buangh hungh diex, bun hungh diex seix hnyouv, muangx gaax ninh nyei hnyouv zoih gaux, maaih cong-mengh nor, nyungc se ginv duqv nor ninh duqv zoux jien, tengx hungh diex gunv deic-bung norm ziangh hoc aeqv, zoux jienv jien nor se hungh diex naaic ninh mbuo bun jienv zinh nyaanh, maaih zinh maaih nyaanh, duqv zoux jienv jien naaic laangz zaangc mienh yaac mv maaih dauh gamh ki ninh nor ninh hnamv hnangv naaic. Dongh a'jang ndaangc gorngv wuov dauh sieqv wuov se lauh mv lauh naaic ninh dauh oix jiex ndau diuh ndaaih. Wuov ngaanc naaiv bung ziqc ndaaih wuov maaih norm miuc-biauv. Dauh sieqv naaic haaix zanc mv baac ninh oix jiex ngaanc ziqc ndaaih mingh bienx norm miuc-biauv naaic mingh buov hung juangx miuc. Dauh sieqv naaic se ziangh daaih mienh butv zoih nyei sieqv mv baac ninh nyei hnyouv yaac ziangh duqv suonc, hnyouv yaac ziangh duqv zingx, ninh ganh yaac oix korv-lienh mienh. Buatc mienh jopc kouv ga'naanh nyei mienh naaic ninh ganh oix korv-lienh. Ninh buatc wuov dauh dorn naaiv lauh mv lauh, yaac tengx ninh nyei aa maa mingh nzaeng nzangv tor mienh jiex ndaaih. Liuz wuov dauh dorn naaiv zuqc yaac daaih nzaeng nzangv tor wuov dauh sieqv jiex duqv camv siangx ndaaih aqv. Zoux gau wuov dauh sieqv naaiv ninh buatc wuov dauh dorn camv siangx nyei, ninh yaac buatc wuov dauh dorn naaiv hiuonh fangx, jauv jienv heuc zoih naaiv yaac mienh jomc mienh mv baac maaih cong-mengh nyei, heuc zuqc yaac longx nyei. Dauh sieqv yaac daaih oix wuov dauh dorn maah. Ninh cingx daaih hnamv loh, gunv zoux ninh yaac gunv hnamv wuov dauh dorn. Ziouc jangx nor, buangh liuz wuov dauh dorn nzuonx mingh aqv. Ninh kungx haiz jangx wuov dauh dorn hnangv. Lungh donx nyanc hnaangx zuqc jangx taux wuov dauh dorn nyei hiuonh fangx. Lungh muonz bueix njormh zuqc yaac jangx taux wuov dauh dorn nyei hiuonh fangx. Ov, zoux gau naaic ninh hiuv duqv ninh oix wuov dauh dorn aqv. Naaic lauh mv lauh, yietc hnoi i hnoi ninh yaac mingh ngaanc norm miuc naaic buov hung. Naaic se ninh oix mingh buov hung mv baac aeqv, ninh douh bangc laaix mingh buov hung aeqv, duqv gih wuov dauh dorn nyei nzangv, duqv buangh wuov dauh dorn hnangv. Maaih wuov dauh dorn naaiv ninh yaac m'daaih oix wuov dauh sieqv nyei lorqc. Mv baac aeqv, ninh yaac mv gamh gorngv. Ninh hnamv daaih naaic ninh jomc kouv ga'naanh haic nyei. Wuov dauh sieqv se nqemh ninh, mv haih oix ninh lorqc nor, ninh hnamv hnangv naaic. Ninh oix wuov dauh sieqv mv baac ninh da'maanc ngaih jienv, ninh yaac mv gamh gorngv. Zoux gau naaic maaih hnoi, wuov dauh sieqv ziouc aengx jiex ndaaih mingh ngaanc naaic buov hung juangx miuc. Hnoi ninh nzuonx maengx ov, nzuonx taux naaic ndaaih hlen aqv. Wuov dauh sieqv naaic se jauv jienv ninh nyei nouh gauv sieqv. I dauh la'buo cingx daaih heuc mv deix i dorn-maac jiex mingh tor la'buo nor maah. La'buo yiem ngaanc naaiv bung ziqc ndaaih heuc, Mbuo jiex daaih tor dangh yie mbuo oc nor. Heuc i buo siangx nor, cingx daaih buatc wuov dauh dorn nzaeng jienv nzangv jiex daaih tor la'buo. Wuov dauh dorn cingx daaih gorngv, Ov, ih hnoi mbuo aengx jiex ndau daaih buov hung juangx miuc nor. Wuov dauh sieqv gorngv se, Aeqv, ih hnoi yie aengx daaih buov hung juangx miuc, mv baac yie nzuonx gauh zaaih diqv dien aqv. Taux naaiv cingx daaih heuc meih daaih tor nor. Wuov dauh sieqv nyei nouh gauv naaic ninh daaih nqoi nzuih gorngv aqv. Mv nyei dorc naaiv ninh gorngv se ninh daaih buov hung juangx miuc, mv baac aeqv, naaic se gorngv oix duqv daaih buov hung juangx miuc hnangv lorqc. Zingv zingx aqv, ninh nyei hnyouv naaic ninh oix daaih buangh meih hnangv. Naaic ninh oix buatc meih, ninh nyei hnyouv cingx daaih kuh yiem haic nor. Ov, gauv dauh sieqv daaih nyei nyei nor. Ninh gorngv heuc ninh nyei nouh gauv sieqv naaic mv dungx gorngv hnangv naaic. Gorngv hnangv naaic nyei haic mv benx nor. Gauv mv dauh dorn naaiv daaih souv jienv naaic, mv dauh dorn daaih hien paengv siqv nyei, ndoqc haic nyei nyei dangh souv jienv naaic aqv. Ov, hiuv duqv mv dauh dorn zunv daaih ndoqc haic nyei oix ninh, ndoqc haic hnamv ninh. Mv dauh dorn ninh gorngv se, Ih, gorngv hnangv naaic nyei haic lorqc. Yie naaiv se jomc kouv ga'naanh haic. Hnangv haaix nor deix se puix duqv horqc sieqv laeh. Sieqv mbuo naaic yaac butv-zoih sieqv hnangv. Sieqv mbuo mv haih nqemh duqv longc yie lorqc nor. Mv dauh dorn yaac hnangv naaic gorngv. Gorngv baac mv dauh dorn naaiv ninh nzaeng nzangv tor jienv mv dauh sieqv mbuo jiex ndaaih loh. Jiex duqv ndaaih daaih nzuonx biauv aqv. Nzuonx taux biauv mv dauh sieqv naaiv ninh se lungh donx haiz nyanc mv kuv hnaangx. Ninh nyei hnyouv naaic ninh daaih kungx haiz ninh jangx jienv mv dauh dorn hnangv. Zoux gau ninh gorngv mbuox ninh nyei nouh gauv sieqv, Viv, yie naaiv ga'zien haiz jangx wuov dauh dorn aqv. Hnangv nor deix fungc zoux ni naaiv, yie haiz gengh zien hnamv ninh aqv waac. Lungh donx haiz nyanc mv kuv hnaangx, zuov yaac aengx bueix mv njormh. Naaiv yie hnamv ninh aqv, fungc nor deix zoux nor. Ninh aengx naaic gaax ninh nyei nouh gauh sieqv, M'dauh dorn naaic aeqv, beiv duqv yie hnamv ninh, mv beiv duqv aeqv, ninh yaac hnamv yie mv hnamv nor. Ninh nyei nouh gauh sieqv cingx daaih dau, Hnamv nyei lorqc. Yie buatc ninh nyei m'zing wuov, ninh mangc meih daaih wuov, ninh zungv hnamv meih nyei, ninh zungv oix meih nyei. Mienh naaiv se ninh oix meih mv baac ninh bingx mv jienv lorqc, yie mangc duqv hiuv nyei nor. Liuz aeqv, dauh nouh gauh sieqv aengx gorngv, Dorc aac, meih hnamv ninh, meih oix ninh nor nyungc, meih gaanv gorngv mbuox ninh. Meih mv gorngv mbuox ninh nor, ninh, m'dauh dorn naaic ninh haiz ninh jomc haic. Ninh hnamv meih, ninh oix meih mv baac ninh nyaiv mv gorngv lorqc. Ninh gamh nziex aav dangh gorngv cuotv daaih mv baac aeqv, meih mv longc ninh. Hnangv naaic meih nor deix zuov ninh gorngv nor, zuov yietc seix mienh jiex mv baac baav ninh horpc mv haih nyaiv duqv gorngv. Meih oix ninh nor, meih yaac gaanv jaax-nziouv gorngv mbuox ninh aqv nor. M'dauh sieqv ninh hnamv hnamv gau ninh haiz gengh zeiz nyei. Mv baac aeqv, mingh buangh jienv m'dauh dorn gorngv waac mbuox m'dauh dorn nor, nyungc ninh yaac haiz nyaiv mv mingh gorngv. Ninh cingx daaih mingh gaeqv duqv i ziex dorh biangh daaih, ndoh jienv benx yietc nanv biangh hoc nzueic nyei. Ninh fiev duqv zeih sou daaih. Naaic sou se ninh fiev daaih ninh gorngv nzengc ninh nyei hnyouv. Ninh oix m'dauh dorn, ninh hnamv m'dauh dorn, heuc m'dauh dorn naaiv mbuox m'dauh dorn nyei aa maa daaih buangh m'dauh sieqv nyei gorx naaiv gorngv m'dauh sieqv, bun ninh mbuo i dauh longc jaax orn jaa weih mienh benx seix nor maah. Ninh fiev deix nzaangc daaih se bun ninh nyei nouh gauh sieqv naaiv dorh jienv cuotv wuov huaav mingh lorz buangh m'dauh dorn, giu jienv bun m'dauh dorn aqv. O, m'dauh dorn cingx daaih kuaaiv naaiv sou daaih mangc. Doqc nzengc m'deix sou aeqv, ninh cingx daaih hiuv duqv m'dauh sieqv naaic gengh oix ninh hnamv ninh nyei loh. Ninh ziangh ziangx yaac m'daaih hnamv m'dauh sieqv nyei. Mv baac aeqv, viv naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa maa, Dauh sieqv naaiv ninh heuc mbuo mingh gorngv ninh daaih zoux mbuo nyei mbuangz gorx, aa maa aac, mbuo naaiv jomc haic, hnangv nor deix zoux nor. Ninh nyei maa gorngv, Nyungc hnangv nor deix zoux, mbuo naaiv jomc haic. Mingh gorngv hitv dangh ninh nyei maa mbuo nqemh mv bun ninh daaih, hnangv nor deix zoux nzauh heix haic maah nor. Ninh dorn gorngv, Guv liangc naaic, dauh sieqv naaic ninh fiev sou daaih mbuox mbuo, heuc mbuo mingh gorngv ninh. Hnangv naaic nyungc guv liangc ninh mbuox ninh nyei aa gorx aa maa mbuo ndaangc nyei aqv. Guv liangc ninh nyei gorx maa mbuo zungv tongx ix nyei. Njang hnoi maa gunv mingh buangh ninh nyei gorx maa mbuo seix gorngv gaax. Guv liangc se duqv nor se dorh daaih zoux jienv mbuo nyei auv, zoux jienv aa maa nyei mbuangz se m'daaih longx aqv loh. Dauh sieqv naaic ziangh duqv longx haic nyei, gengh hnamv haic nor. Ninh nyei maa hnamv daaih nyungc guv liangc se gengh zeiz nyei, baav hnangv ninh nyei dorn gorngv nor. Guv liangc dauh sieqv ninh mbuox ndaangc ninh nyei gorx maa nyei nor maah. O, nqa'haav hnoi, dauh dorn nyei maa naaic ninh mbetc jienv dorh jienv jai, hengx jienv jai la'haaix naaic mingh taux huaav dauh sieqv nyei biauv naaic mingh buangh dauh sieqv nyei gorx maa gorngv waac. Ninh gorngv se ih hnoi naaiv daaih taux naaiv buangh tov ndo wuov gorx mbuo, dorc mbuo, tov naaic mbuo nyei ninh saeng, tov mbuo nyei sieqv mingh tengx yie zoux mv nyei mbuangz nor maah. Naaic se dauh sieqv nyei gorx jauv aa maa naaic daaih haiz gorngv deix waac cuotv daaih, ninh mbuo se gengh se qiex jiez gau aqv. Ninh mbuo gorngv, Viv, meih naaic hnangv nor deix biauv yaac nor deix jomc, hnangv nor deix daaih gorngv nyei sieqv m'zoux mbuo nyei mbuangz laeh. Mbuo naaic nzie gorngv nyei sieqv mingh zoux jienv mbuo nyei mbuangz, bun nyei sieqv doh naanc daic haaix mborqv. Mbuo naaic hnangv nor deix hnamv petv. Nyei sieqv naaiv yie oix bungx mingh ndau dorn longx nyei, ndau la'mbuo butv-zoih ziouv, ziangh daaih ndongc haaix nyei benx hoc yie cingx daaih bungx mingh hnangv. Mbuo naaic se yaac nor deix jomc, haaix nyungc lai-hnaangx zungv aav lamh deix mv gaux nyanc aqv. Mv dungx daaih gorngv nyei sieqv mingh zoux mbuo nyei mbuangz, dorh mingh zoux doh naanc hnangv, yie mv tongx i oc nor. Dauh dorn nyei maa cingx daaih gorngv wuov, gorx mbuo dorc mbuo aac, naaiv nyei dorn zuqc yaac hlo aqv. Ninh yaac jienh nyei lorqc, ndorm muonz ninh daaih nor deix jienh cin nor deix doqc sou hnangv. Ih zanc naaiv ninh nyei sou nzaangc zuqc hlang nyei. Heuc zoih naaic ninh zuqc yaac m'daaih cong-mengh nyei. Ninh mv gaengh maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc nor ninh mingh wuov jiex naaic buangh hungh diex, bun hungh diex seix liuz hnyouv. Ninh duqv zoux domh jien nor, nzuonx daaih nyutc se zungv daaih baengh baengh jiex duqv nyei hnangv lorqc, mv haih gorngv se nor nzauh heix haic nyei nor. Ninh nyei dauh sieqv nyei aa gorx maa naaic cingx daaih gorngv wuov naaic, O, meih nyei dorn naaic se gorngv haih mingh zoux duqv jien laeh. Mv dungx gorngv zuov meih nyei dorn mingh zoux duqv jien nor nyei, yie mbuo nyei sieqv kov loqv gox nzengc aqv, hnangv nor deix aengx haih longc duqv benx nqox nor. Gorngv liuz aeqv, ninh mbuo deix i gox-ong naaic deix mv tongx ix bun ninh mbuo nyei sieqv daaih longc wuov dauh dorn. Ninh mbuo nyei sieqv yiem wuov huaav gu'nyuoz biauv naaic muangx haiz, haiz gorngv se wuov dauh dorn nyei maa naaiv daaih gorngv ninh zoux mbuangz nor. Ninh yaac bingx jienv muangx aqv, haiz ninh nyei aa gorx aa maa mv tongx ix, ninh daaih cuotv daaih tov. Aav, gengh tov gorx mbuo maa mbuo tongx ix bun yie mingh zoux ninh mbuo nyei mbuangz aqv. Naaiv seix zaangc mienh naaiv yie mangc nzengc nyei, mv maaih yietc dauh dorn naaic horpc nyei hnyouv. Yie m'daaih mv hnamv haaix dauh lorqc. Yie kungx kungx hnamv huaav m'dauh dorn naaic hnangv nor. Ninh nyei gorx maa mbuo gorngv, Meih mv dungx hnangv naaic aac, sieqv aac. Njang hnoi aa gorx mbuo aa maa mbuo m'daaih lorz ziouv mienh, butv zoih nyei, ninh mbuo nyei dorn longx nyei, ziouv longx nyei oc hoc. Bungx meih mingh yiem jienv meih cingx daaih duqv njien-youh baengh orn hnangv. Meih mv dungx gorngv hnangv naaic, meih gorngv se oix longc m'dauh dorn naaic mingh longc jienv naaic se njang hnoi doh naanc daaih yie mbuo korv-lienh meih haic. La'buo zuqc yaac mv maaih zinh nyaanh gaux bun mbuo. La'buo naaic jomc nyei hnangv, hnangv nor deix maaih zinh nyaanh daaih mbetc diuv hopv. Mv faanh hnangv aqv, aa gorx mbuo maa mv tongx ix. Hnangv haaix nor gorngv zunv daaih mv tongx ix nor. O, da'gauh m'dauh sieqv daaih nyiemv nyiemv lorh lorh nyei mv haih fungc zoux aqv. Zoux gau m'dauh dorn nyei maa naaiv daaih ziangh zuqc wuov ndoqv jienv m'nqorngv nzuonx hnangv, noic mv duqv. Ninh nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei dorn liuz aeqv, ninh nyei dorn zunv daaih gorngv win nyungc ga'sie hnamv kouv hnangv, daaih mv siau nyei nor. Zoux gau naaic nqa'haav yaac i hnoi hnangv lorqc. Haiz gorngv se ninh nyei gorx mbuo, ninh nyei maa mbuo yaac m'daaih oix bungx dauh sieqv mingh ndau laangz. Maaih ziouv mienh butv zoih haic nyei lorqc. Mv baac la'buo nyei dorn naaic se gengh mingh nziaauc guv gauh haic uv. Daaih nor mingh jauv doic mingh zoux naaiv zoux wuov nyei hnangv. Mingh ndouv zinh lo haaix ndau, mingh nziaauc ndau sieqv pa'li pa'laaix nyei hnangv. M'daaih yaac la'buo nyei sieqv mingh longc m'dauh dorn aqv. M'dauh dorn nyei diex maac butv zoih haic nor. Dauh sieqv haiz gorngv hnangv naaic, ninh gengh se mv horpc ninh yietc deix ninh nyei hnyouv aqv. Maaih hnoi ninh cingx daaih mingh lorz buatc wuov ndiev dauh dorn. Buatc ndiev dauh dorn yiem ndiev ndaaih ndau naaic nzaeng nzangv. Ninh zuov jienv dauh dorn cuotv ndau ndaaih hlen daaih. Ninh cingx heuc jienv dauh dorn cuotv ndau, zueiz jienv ndau la'bieiv-zorng jauv ninh gorngv waac. Ninh gorngv mbuox m'dauh dorn, ninh se daaih hnamv m'dauh dorn liuz nyei loh. Ninh se daaih hnamv oix zoux m'dauh dorn nyei auv yietc liuz nduoh doic hnangv. Mv baac la'buo nyei domh mienh yaac mv tongx ix. Naaic se la'buo nyei domh mienh aengx oix heuc ninh mingh, bungx ninh mingh ndau laangz naaic longc haaix dauh dauh dorn naaic ninh gengh mv oix yietc deix nyei. Ninh gorngv mbuox ndau nzaeng nzangv dauh dorn naaic, heuc m'dauh dorn naaiv dorh jienv ninh biaux aqv. Biaux mingh haaix ndau deic-bung yiem. Ninh gengh se haiz mv oix longc wuov jiex laangz wuov dauh wuov. Haiz mienh gorngv se mingh naaiv mingh wuov nyei guv gauh haic, ninh gengh mv oix, ninh gengh mv hnamv yietc deix nyei nor. Ndau nzaeng nzangv dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Ov, wuov gorx mbuo naaiv mienh jomc mienh hnangv. Muoc meih mv gamh nziex gan jienv gorx, longc jienv gorx a'deix doh naanc fai seix nor. Dauh sieqv naaic ninh gorngv ninh mv gamh nziex doh naanc. Aengx kouv ninh zungv ngaih duqv nyei, aengx doh ninh zungv ngaih duqv nyei. Da'faanh ninh noic duqv m'dauh dorn longc zoux nqox hnangv nor. Yiem naaic gorngv dangh waac nor, ninh nyei aa gorx naaic daaih dorh jienv nouh gauh cienh jienv daaih naaic, lorz buatc ninh mbuo i dauh zueiz jienv ndau la'bieiv-zorng naaic gorngv waac. Ninh nyei gorn daaih bun ninh nyei nouh gauh naaic tor jienv ninh nyei sieqv nzuonx mingh. Mv nzunc siangx ninh dorh ninh nyei sieqv nzuonx mingh daaih wuonx jienv biauv gen. Lungh donx zouv zuoqc lai-hnaangx bun nouh gauh dorh mingh bun nyanc hnangv. Daaih bun nouh gauh dangh jienv naaic gen gaengh ndaangc ndongc haaix nyei longx, gamh nziex ninh nyei sieqv haih cuotv daaih biaux nor. Zoux gau naaic ninh daaih bun ninh nyei nouh gauh zorqv m'dauh dorn mingh mborqv. Wuov longc ndiangx-gorngx gengh mborqv gau yietc sin gu'kuotv haaix ndau mborqv butv mbiuz nzengc. Dauh dorn gengh mun gau aqv. Dauh dorn daaih haaix se gengh mbuoqc mv duqv yietc deix nyei. Dauh dorn naaic ninh nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei aa maa. Ninh daaih jor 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 nyei yangh jienv jauv tor jienv zaux nzuonx lorqc mun daaih. Gorngv mbuox ninh nyei aa maa, wuov dauh sieqv nyei gorx gengh bun nouh gauh mingh mborqv ninh mun haic nyei nor. Ninh mbuox ninh nyei aa maa, ninh gengh haiz mbuoqc mv duqv yietc deix nyei lorqc. Naaiv se liemh zeih aeqv, doqc gau sou yaac mv gaengh buangh, sou-nzaangc yaac mv gaengh nangc gaux. Mv baac aeqv, zuqc hitv njiec aqv. Naaiv nzunc siangx naaiv ninh oix zuqc mingh wuov ndiev mungv naaic, mingh maaic gong mingh lorz nyaanh camv nyei nzuonx daaih, gorngv dauh sieqv longc. Mv zeiz nyei bun dauh sieqv nyei diex maac ki ninh, ninh haih mbuoqc mv duqv. Ninh oix lorz duqv zinh nyaanh camv nyei daaih gorngv taux duqv dauh sieqv longc, bun dauh sieqv nyei diex maac peix fungc ninh mingh nor. Ninh nyei maa gorngv wuov, mingh hnangv naaic mingh duqv nyei fai? Hitv deix meih cuotv nyiec mingh wuov nzie doh naanc kouv haic ni nor. Dauh dorn ninh gorngv, mv nzauh heix aa maa aac, yie naaiv ziangh duqv qaqv leic gaux nyei. Maa mv dungx nzauh heix. Da'faanh aa maa yiem biauv, maa ganh ziangh longx, goux longx aa maa ganh nyei buonv-sin, liouh longx aa maa nyei, siou longx aa maa nyei qaqv leic m'daaih duqv nyei aqv. Maaih maanc zuov yie mingh hiaangx i hiaangx nyei yie nzuonx aqv nor. Ninh gorngv baac ninh maa gorngv se nyungc mingh se mingh maah, mingh se ganh hiuv duqv zuqc ix oc. Ganh hiuv duqv haaix nyungc zoux duqv aeqv zoux, zoux mv duqv aeqv se mv dungx zoux nor. Ninh dorn gorngv se ninh hiuv nyei, heuc ninh nyei aa maa naaic mv dungx nzauh. Gorngv baac aeqv, ninh yaac m'daaih gengh zien se mbetc jienv ninh nyei lui-houx mingh aqv. Hnoi naaic ninh mingh se ninh gorngv mbuox ninh nyei aa maa, ninh se sueih jienv mingh. Maaih norm ziangh hoc nzuonx nyei lorqc, mv baac aeqv, zuqc yaac mv gaengh hiuv duqv zien-zien nyei haaix hnoi nzuonx, ninh mv gaengh hiuv. Ninh lorz duqv zinh nyaanh camv nyei ninh cingx nzuonx hnangv nor. M'dauh dorn mingh duqv i buo hnoi jiex aeqv, mv jiex m'dauh sieqv nyei nouh gauh sieqv naaiv cingx daaih haiz wuov ndau laangz mienh gorngv. M'dauh nouh gauh sieqv naaic ninh cingx daaih mingh gorngv mbuox wuov dauh sieqv aqv loh. Ninh gorngv se wuov dauh dorn wuov mingh nyei aqv, duqv mingh haaix ndau deic-bung mv bei. M'dauh sieqv naaic gaax wuov nyungc ninh mingh haaix zanc nzuonx nor. M'dauh nouh gauh sieqv gorngv wuov naaic ninh zungv hiuv duqv, m'daaih mv haiz gorngv mingh haaix zanc nzuonx. Mv baac aeqv, gorngv liangc mv nzauh lorqc, ninh mingh hnoi baav ninh haih nzuonx nyei nor. Dauh sieqv ninh haiz nzauh jiex loh. Ninh haiz hnyouv mun haic, wuom-mueic cuotv nyiemv aqv. Nyiemv gau aeqv, ninh gorngv se naaic gengh haiz nzauh haic nyei. Ninh dauh dorn naaic ninh gorngv ninh mingh, ninh haih nzuonx nyei, mv baac aeqv, oix nzuonx aeqv, njang hnoi nzuonx. Mv nzuonx aeqv, aav dangh yietc liuz yietc seix nduoh doic zungv yaac mv haih nzuonx. Oix buangh aeqv, njang hnoi buangh, mv buangh aeqv, aav dangh yietc liuz nduoh doic zungv mv duqv buangh aqv nor. Ninh ganh yiem naaic gorngv gorngv gau hnyouv mun gau aqv. Ninh ganh daaih nor deix faeqv faeqv nyei nyiemv. Nyiemv gau ninh nyei maa yaac daaih taux daaih. O, heuc ninh mv dungx nyiemv aqv. Heuc ninh aeqv, oix zuqc zoux njien-youh nyei, zoux hienh fangx nzueic nyei. Njang hnoi qiemx maengx laangz mienh wuov, la'buo daaih mbetc diuv hopv maiv loh nor. Ninh nyei maa daaih zorqv naaic siang-lui-houx, siang-ndie lo haaix camv gormx mv fungc bun dauh sieqv. Buoz-jiem lo haaix, nyaanh lingh nyaanh lipc lo haaix bun dauh sieqv ndongc haaix nyei camv. Mbetc ziangx nzengc, mbetc nzoih nzengc daaih bun dauh sieqv. Njang hnoi la'buo zuqc hopv diuv aqv nor. Dauh sieqv gorngv, Wuov maa aac, wuov naaic yie gorngv jienv yie mv oix longc wuov dauh dorn. Zoux haaix nyungc aeqv, maa mbuo kungx nor yaac yie longc. M'dauh dorn naaic mv benx mienh aac, naaic ninh nor, ninh nyei diex maac buoqv zoih nyei mv baac aeqv, ninh daaih nor deix guv gauh, daaih nor deix hnoi-hnoi muonz-muonz mingh ndouv zinh, hnoi-hnoi muonz-muonz nor deix mingh nziaauc sieqv. Mingh nziaauc sieqv aeqv, yaac mv zeiz gorngv longx nyei sieqv aac. Daaih dungx ndau buoqv sieqv, ndau pa'li pa'laaix nyei sieqv, daaih huon buangh huon nziaauc hnangv. Naaic yie gengh mv oix longc lorqc nor. Ninh maa mbuo gorngv, Aav, meih gunv mingh longc naaic daaih benx aqv. Ninh mbuo nyei diex maac gengh se buoqv zoih haic. Haaix nyungc yaac maaih nzoih yaac maaih gaux. Ninh mbuo nyei dorn naaic mv benx mv baac aeqv, maaih maanc njaaux ninh daaih haih benx nyei hnangv. Meih mingh taux meih longc jienv meih maaih maanc njaaux maah, maanc dorh maanc gorngv ninh daaih haih benx nyei hnangv maah nor. Daaih yaac ninh sieqv aqv. O, ninh sieqv gengh se ninh nyei wuov dauh dorn yaac biaux mingh zoux gong mingh, ninh yaac hnamv jangx wuov dauh dorn yaac nzauh. Yietc diuc nzauh mv gaengh jiex, ninh nyei maa mbuo yaac aengx yaac ninh mingh longc nqox aqv. Mingh longc aqv, yaac m'daaih doix jienv ninh mv hnamv yietc deix nyei mienh aqv. M'daaih yietc diuc nzauh mv gaengh jiex yietc diuc taux. Nzauh gau aeqv, ninh se m'daaih mv lamh jauv mingh aqv loh. M'hnoi huaangx naaic ninh daaih zuov jienv aav lamh daaih huaangx. Ninh nyei aa maa mv jangx zuqc mangc ninh wuov hitv. M'buoqv nouh gauh naaic mv jangx zuqc mangc ninh naaic. Ninh daaih hei hengv cuotv ndau hunh hen naaic mingh. Zueiz jienv ndau hunh hen naaic nyiemv. Nyiemv nyiemv gau ninh se daaih wuom-mueic nyiemv nqaai aqv. Ninh hnamv hnamv, Aav, naaiv ziangh se yiem seix zaangc zuqc yiem daaih mv faanh ziangh aqv lorqc. Naaiv se ziangh jienv mv baac aeqv, daaih mba'nziu zuqc hnangv daic nyei nor. O, haaix dauh hnamv mv baac yaac mv duqv longc. Daaih kungx nor yaac mingh longc wuov ndau wuov mv hnamv wuov deix mienh hnangv. Mv faanh aqv, mv faanh gorqv-fiqv maengc aqv. Ziangh jienv zuqc yaac mv duqv buangh wuov dauh dorn. Daaih sueih jienv mingh daic aqv nor. Mv nzunc siangx aeqv, yietc bitc nyiemv, yietc bitc gan jienv jauv mingh maah. Daaih bingx jienv gan naaic hunh hen njiec njiec wuov ndiev jauv mingh. Ninh daaih hungx jienv wuov ndiev ndaaih naaic mingh loh. Mingh taux ndiev ndaaih naaic, wuom-mueic daaih nor deix liouc liouc nyei cuotv, nyiemv gau daaih mbiuic mbiuic nyei. Ninh daaih nor deix yietc bitc nyiemv yietc bitc njang jienv jauv gan jienv naaic ndaaih, cau jienv zaux bieqc hnangv lorqc. Mv zeiz gorngv se zoux yietc siangx yiem gu'nguaaic biu ndortv gu'nyuoz ndaaih hoc, mv zeiz hnangv naaic. Ninh nyei hnyouv ndongc haaix nyei dingc ov, ndongc haaix nyei fingx dangh hnangv. Mv baac ninh daaih yietc bitc nyiemv yietc bitc njang jienv caih jienv naaic wuom mingh. Gunv mingh gunv muotv, gunv mingh gunv muotv. Mingh dangh se muotv mbiaangx ga'sie. Mingh mingh dangh nor se muotv mbiaangx jaang-ndiev. Mingh mingh dangh nor ndo daaih ziangh zuov ziangh daux muotv ga'ndiev nyei loh. Zoux gau se daaih ninh maa mbuo lorz nzengc ndau biauv haaix ndau lorz mv buatc. Nduov ninh nyei gorx ninh nyei maa mbuo nzauh gau aqv. M'daaih bun nouh gauh ndau laangz haaix ndau lorz gormx nzengc. Ndau lomc haaix ndau yaac lorz gormx nzengc, lorz mv buatc nyei. Ninh nyei gorx maa wuov hitv cingx daaih hiuv duqv nzauh, daaih nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei lorz. Aav, gengh se hnamv mv nzuonx naaiv, mv nzunc siangx naaiv. Ninh nyei sieqv oix haaix dauh yaac mv bun longc. Ninh nyei sieqv mv oix haaix dauh yaac nor deix kungx nor yaac ninh sieqv longc hnangv. Mv nzunc siangx naaiv gengh hnamv mv nzuonx naaiv lorqc, da'faanh duqv ninh nyei sieqv nzuonx daaih hnangv. Ninh mbuo mv yaac ninh nyei sieqv aqv nor. Mv baac daaih lorz mv buatc ov. M'deix i gox ong naaic daaih ziangh muonz bueix mv njormh. Nqa'haav hnoi naaiv cingx daaih haiz mienh gorngv se, o, maaih dauh mienh sieqv mienh nyei sei, mbiouh cuotv wuov ndiev ndaaih hlen daaih nor. Ninh mbuo daaih hnamv daaih ndongc haaix zuqc la'buo nyei siqv aqv. Cingx daaih dorh jienv nouh gauh camv nyei mingh lorz mangc. Zorqv cuotv daaih, daaih gengh se zeix la'buo nyei sieqv nyei lorqc. M'dauh gux daaih nyiemv gorx a'nangh mv daic nyei, qam jienv ninh nyei sieqv nyiemv. Maaih dauh ong daaih souv jienv ndau zunh daaih nor deix nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei hnamv mv nzuonx aqv. M'dauh sieqv naaic ninh mingh ndiev ndaaih naaic daic naaic ninh se fiev jienv zeiv an ziangx bingx jienv ndau biauv naaic nyei nzomz dauh naaic nyei. Fiev nzaangc daaih an jienv naaic gorngv mbuox heuc ninh nyei diex maac a'hitv deix ninh daic mingh nor, mv dungx dorh ninh biopv, buov ninh nyei sei daaih zorqv zaangh norm ongx daaih siou jienv hnangv nor. Ninh nyei maa mbuo mangc liuz deix sou deix nzaangc naaic, gan jienv ninh nyei sieqv nyei waac, dorh ninh nyei sieqv mingh buov benx sei benx saaiv daaih, dorh mingh dapv jienv ndau wuov yietc norm ong-dorn nor, an jienv ndau mienh dieh naaic juangx jienv. O, daaih nor deix buov hung juangx, juangx gau naaic duqv 3 hnoi aqv. Ninh nyei maa mingh buov hung juangx ninh sieqv nor, gauh norm ong-dorn naaic ndortv. Yo, norm ong-dorn ndortv njiec ndau mingh ziangh zuqc wuov huv daaih, yaac mv buatc wuov deix sei wuov deix mbieqv wuov haaix ndau nyei aqv. Mv buatc wuov deix sei wuov deix saaiv wuov haaix ndau nyei aqv. Buatc duqv ndunh nie daaih yiem jienv naaic hnangv. Ninh diex cingx daaih hnamv daaih win naaic ninh sieqv aqv. Ninh sieqv nyei sei yaac benx ndunh nie daaih. Naaic mv baac duqv oix hnangv nor deix zoux nor. Ninh hnamv hnamv gau aqv, ninh cingx daaih dorh norm zaanv naaic mingh bun wuov ndau wuov zaangc nyei mienh, la'buo naanh zaanv naanh yienh, naanh nzormc nyei mienh wuov. Dorh ndunh nie naaic mingh heuc deix zaangc nyei mienh naaic tengx ninh naanh norm zaanv daaih, benx hopv wuom wuov hoc wuov an jienv wuov ndau nor, an jienv wuov ndau zoux leiz-mangc nor. M'deix zaangc nyei mienh naaic gengh se zorqv ndunh nie naaic tengx ninh naanh duqv yietc norm zaanv daaih, bun dauh ong dorh jienv nzuonx daaih. Ninh mbuo yaac m'daaih dorh mingh an jienv ndau m'dauh sieqv nyei mienh dieh naaic hnangv lorqc. Zoux gau ninh nyei aa maa zorqv daaih ciev wuom an jienv naaic mienh dieh bun ninh sieqv hopv nor zoux hnangv naaic. O, ciev wuom njiec naaic norm zaanv mingh aqv. Ziangh zuqc wuov hinc, m'dauh dorn ndaangc m'dauh sieqv oix m'dauh dorn wuov, m'dauh dorn nyei fangx naaic daaih hinc cuotv norm zaanv naaic daaih yiem jienv naaic. Mangc jienv m'dauh dorn longx-longx ninh ninh hnangv. Mv nzunc siangx aeqv, dauh sieqv nyei gorx maa naaic la'buo i guoqv ong cingx daaih hiuv duqv ninh sieqv daic mingh mv baac aeqv, ninh nyei sieqv m'daaih sieqv mv duqv mingh lorqc. Ninh sieqv nyei wuonh mbaeqv m'daaih jangx m'dauh dorn haic nor. M'daaih hnamv m'dauh dorn haic, jangx m'dauh dorn haic sieqv mv duqv mingh nor. La'buo cingx daaih zorqv nor zaanv naaiv daaih an jienv m'dauh sieqv nyei mienh dieh naaic siou jienv ndongc haaix nyei longx oc. Yiem naaic lauh mv lauh la'buo buov jienv hung. Zoux gau ziangh hoc daaih nor deix jiex jienv mingh aqv. Mv lauh camv aeqv, buangh buo hnyangx aqv loh. M'dauh dorn naaic se yaac m'daaih mingh wuov jiex mungv naaic mingh gan mienh zoux gong maaic gong nor. Ninh se mingh gau yaac buangh zuqc dauh domh jien heuc longx nyei. Laengz jienv ninh mingh gan dauh domh jien naaic zoux nouh gauh. M'dauh dorn naaiv ninh yaac maaih heuc zoih nyei. Ninh nyei sou-nzaangc yaac hlang, sou-leiz nyungc horngh yaac hlang nyei. M'dauh domh jien naaic oix nyei oc. Caux jaang heuc m'dauh dorn naaiv tengx ninh zoux nouh gauh, zoux ndau biauv nyei gong naaic haaix nyungc gong yietc zoux. Zoux gau ninh hiuv duqv m'dauh dorn naaiv maaih sou-nzaangc hlang, ninh daaih giu bun m'dauh dorn tengx ninh fiev sou, zoux haaix nyungc ndau wuov, zoux taux naaic sou-leiz sou-horngh nyei jauv naaic. M'daaih heuc m'dauh dorn tengx ninh zoux aqv. O, zoux m'buoqv naaic se zinh nyaanh hlang nyei. Gunv zoux daaih se m'dauh domh jien naaic m'daaih gunv oix m'dauh dorn. Zoux gau m'dauh dorn daaih jauv naaic yiem jienv naaic ninh yaac m'daaih bun zinh nyaanh m'dauh dorn ndongc haaix nyei camv. Mv dauh dorn se duqv camv duqv zoqc ninh daaih yaac siou jienv longx nyei. Mv dauh dorn yiem ga'naaiv duqv buangh 3 hnyangx, ninh cingx daaih zorqv ninh nyei nyaanh daaih naaic mangc. Saauv aqv, o, daaih duqv naaic yietc faang nyaanh nor. Saauv baav lienh duqv 300 koiv nyaanh. Dauh dorn cingx daaih gorngv mbuox domh jien, ninh tov nzuonx daaih gorngv auv aqv, nzuonx daaih longc liuz auv, ninh daaih aengx maanc mingh tengx domh jien naaic yiem naaic zoux sic zoux gong nor. Domh jien gorngv nor, meih nzuonx nyei se gunv nzuonx, gunv nzuonx mingh maanc gorngv auv longc auv hopv diuv baac mingh, zoux duqv meih nyei jaa-dingh njien-youh baengh orn mingh wuov nzunc siangx aeqv, meih daaih aengx maanc daaux daaih naaiv tengx yie nor. Gorngv liuz naaic se mv dauh dorn ninh yaac daaih dorh jienv ninh nyei naaic yietc faang nyaanh naaic daaih dorh jienv nzuonx loh. Nzuonx ninh yaac mv nzuonx ninh nyei biauv aqv, ninh daaih baeng zaqc mingh mv dauh sieqv nyei biauv naaiv hnangv. Mingh taux naaic ninh kuaai ninh m'faang nyaanh daaih. Ninh gorngv mbuox deix i gox ong naaiv se 300 koiv nyaanh baeqc. Naaic gaax dauh ong mbuo gaux gorngv ninh mbuo nyei sieqv fai se mv gaengh gaux nor. Dauh ong gorngv, O, meih haaix ndau lorz duqv nyaanh ndongc naaic nyei camv? Mbuo naaic nyei camv nyaanh aeqv, m'daaih gaux gorngv aqv lorqc. Mv baac aeqv, meih nzuonx gauh zaih nyei aqv. Nyei sieqv naaic se meih mingh liuz wuov, ninh daaih ziangh zuqc wuov heuc mun daaih, yie mbuo aengx aapv ninh yaac ninh mingh longc nqox. Ninh liemh zeih heuc mun daaih, ninh ziangh zuqc wuov mingh tiux wuov ndiev ndaaih naaic daic nyei aqv. Zaih nyei aqv, ih nzunc siangx naaiv mv maaih loh. Ninh mingh nyei lorqc, ninh daic nyei lorqc, mv baac aeqv, ninh nyei wuonh mbaeqv daaih nor deix mv haih la'kuqv meih, daaih nor jangx jienv meih hnangv nor. La'buo cingx daaih zorqv nor zaanv daaih bun mv dauh dorn mangc. Mv dauh dorn zorqv nor zaanv daaih nanv jienv mangc aeqv, o, gengh se buatc hinc cuotv ninh nyei fangx daaih yiem jienv nor zaanv aqv. Dauh dorn naaic nanv jienv nor zaanv naaiv mangc mangc nyei nyiemv loh, haiz korv-fiqv haic nyei. Korv-fiqv dauh sieqv haic nyei, noic mv duqv longc aeqv, hnamv haic noic mv duqv longc. Heuc mun haic nyei nyiemv maah. Yietc binc nyiemv yietc binc mbui, binc nyiemv binc mbui, nyiemv gau daaih siangx faenc nyei. O, wuom-mueic se daaih gunv zoux gunv cuotv hlo aqv. Zoux gau wuom-mueic cuotv naaiv camv haic daaih ziangh zuqc wuov ndiepv njiec nor zaanv naaic mingh. Liemh zeih nor zaanv ziangh zuqc wuov muotc nzaanx benx yietc norm sic baang daaih. Ndaix youh youh, youh youh naaic gu'nyuoz biauv naaic guinh ndau youh ndau. Youh youh gau naaic cingx daaih guinh buov siangx mv dauh dorn nyei sin ga'hlen liuz aeqv, naaic aengx ndaix youh youh, youh youh jienv faaux gu'nguaaic naaic nyei mienh dieh mienh baaih wuov mingh. Guinh guinh, guinh guinh wuov liuz aeqv, ninh ndaix jienv cuotv naaiv gaengh ka'ndau nyei. O, la'buo zutc jienv cuotv naaic gaengh ka'ndau mingh mangc aeqv, nor sic baang se daaih hungx jienv huaav gu'nguaaic lungh ndaix jienv mingh aqv. Gunv zoux gunv mingh go, gunv zoux gunv mingh go. Mingh gau se daaih buatc muotv gu'nguaaic lungh nyei loh, mangc mv zien nyei. Dauh sieqv naaic, ninh nyei wuonh mbaeqv daaih sieqv mv duqv mingh mv bei. Ninh oix zuov mv dauh dorn nzuonx daaih buatc liuz, ninh nyei hnyouv nqaai daaih ninh cingx daaih mingh mv bei aqv. Mv diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Yie aengx gapv deix mv dauh Bienh Saeng Mingh Gorx yiem naaiv Laauh Guoqv deic-bung gorngv daaih nyei waac. Mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv muangx oc. O, mienh muoz, mangc Face naaiv loh, longc maanc muangx aqv loh. Longc maanc muangx liuz, ประเทศลาว zoux liangx zoux ndeic buoqv กำลัง njiec liangx-luic พักผ่อน aqv. Diemh nzuonx biauv nzuonx laangz aqv. Diemh njiec ndeic-liuh liuz, mienh muoz. ไชยบุรี Iu-Mienh cuotv รายการ la'ndeuv. Maaih camv nyungc gorngv bun doic muangx. รายการสาระน่ารู้ ประเทศลาว Iu-Mienh gorx. Taux mbuo mienh longc auv longc nqox. Gorngv taux mbuo mienh longc auv longc nqox nyei jauv, butv zoih nyei jauv, jomc, zoux hnyungv jomc nor. Mienh gorngv longc auv longc nqox nor, longc daaih mingh mingh gauh jomc naaic zoux haaix nyungc nor. Mingh mingh gauh butv zoih naaic ninh zoux haaix nyungc nor. Weic hnangv haaix ninh cingx butv zoih, weic hnangv haaix ninh cingx jomc, weic hnangv haaix ninh cingx zuqc nzauh. Maaih nzengc mienh muoz. Ih hnoi naaiv Saeng Mingx cuotv รายการ bun mbuo Iu-Mienh muangx nyei naaiv lungh ndiev. Faah hlaax 15 nor oc. Fin-jaa nyei hnoi deix, mbuo Iu-Mienh nyei hnoi, nor fin nyei hnoi oc. Buov hung, fiou zienh gengx singx deix, gorngv fin-jaa nyei hnoi oc. Loz-hnoi mienh buov daaih lorqc, buov hung naaic, mv zeiz ih zanc kungx buov lorqc. Yietc norm hlaax zaeng 1 caux 15 mienh muoz. Mienh gorngv buov hung nyei hnoi, buov bun ong-taaix yaac duqv, buov bun haaix nyungc yaac duqv nzengc. Gorngv taux mbuo mienh longc auv longc nqox nyei jauv mienh muoz. Dorn lunx nyei ziangh hoc, dorn sieqv oc, kuqv buatc doic, longc, oix longc a'hneiv. Mv hiuv gorngv longc jienv doic mingh zoux haaix nyungc. Longc jienv mingh hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, hnangv nor zoux. Maaih yietc yiemc naaic hiuv duqv longc auv longc nqox, oix doic liuz longc oc. Mv hiuv duqv ninh nyei wuov ndaangc sic naaic ninh maaih mbu'ziex nyungc. Za'heix ndaiv mienh muoz, gorngv mbuo mv hnamv longx nyei ziangh hoc lorh, mingh dangh ndortv naanc kouv guangc doic oc. Mbuo mienh nyei leih guei-jei yietc nyeic longc auv longc nqox longc jienv mingh ceix jaa-dingh jaa-ndiev naaic ninh zoux haaix nyungc nor. Da'yietv, longc jienv nor zuqc hiuv duqv gorngv auv naaic hnamv nqox, nqox hnamv auv. Gorngv mv hnamv doic mv จำเป็น longc auv longc nqox ndaiv mienh muoz. Gorngv bun ninh mbuo lunx wuov baan haiz liuz aqv, benx บทเรียน ndaiv, benx yietc nyungc jauv bun mbuo hiuv ล่วงหน้า luv laeqc. Mv gaengh longc wuov deix bun ninh hiuv wuov ndaangc sic oc. Longc auv longc nqox nyei jauv hiuv wuov ndaangc sic nor. Longc jienv, mv zeiz gorngv, longc jienv liuz mingh mingh dangh mv hnamv doic nzaeng jaax mborqv jaax naaic, nyungc naaic, mv จำเป็น longc auv longc nqox ndaiv mienh muoz. Gorngv haaix dauh zungv hnamv gorngv, yie longc jienv oix mborqv jaax, oix nzaeng jaax, oix guangc doic, longc jienv yie oix mingh ceux sieqv ni, longc jienv yie oix mingh nziaauc dorn ni, duqv gaengh longc auv longc nqox. Mbuo mienh naaic mv gaengh bieqc hnyouv longc auv longc nqox nyei jauv. Longc jienv hnoi-hnoi nzaeng jaax nor, mingh dangh naaic, gorngv ndortv naanc nyei ziangh hoc kouv, mienh muoz. Nzaeng jaax maiv henh hnyouv zoux haaix nyungc, jomc naaic jomc laaix haaix nyungc, jomc laaix i gox naaic mv dongh hnyouv. Hnoi-hnoi nzaeng jaax mborqv jaax, maiv ziangh hoc zornc haaix nyungc. Zornc duqv daaih, dorh mingh jaaih, dorh mingh longc. Mv hiuv duqv zanv zinh zanv nyaanh. Mbuo mienh aeqv, zuqc haih lorz haih zanv dauh butv-zoih. Kungx haih lorz mv haih zanv mv butv-zoih ndov mienh muoz. Longc auv longc nqox naaic longc zoux hnyungv, longc ตอนเวลา เจออุปสรรค maaih ภัย ทำ haaix nyungc ทำ haih orqc. Meih mangc yie mangc meih. Hnangv naaic จำเป็น longc lorqc mienh muoz. Gorngv mbuo longc daaih hnoi-hnoi nzaeng jaax lorqc naaic, gorngv hnoi-hnoi nqox henv hitv hnoi nor nzaeng jaax caux auv ganh. Mv henv hitv hnoi nor hiuv duqv maiv dauh mangc leiz mienh muoz. กดไลค์ กดแชร์ ndov. Ih hnoi cuotv รายการ ndaauv gorx. Haaix dauh oix mangc oix muangx haaix nyungc bieqc daaih. Cuotv รายการ ndaauv leiz. Longc auv longc nqox naaic ninh maaih camv nyungc อุปสรรค mienh muoz. Longc jienv oix zuqc ceix jaa-dingh jaa-ndiev, zornc zinh zornc nyaanh, zoux saeng-eix maaiz maaic, hlorx zinh hlorx nyaanh, uix dorn uix jueiv. Oix longc wuov nyungc, oix longc wuov nyungc, oix duqv wuov nyungc, oix duqv wuov nyungc. Kuotv dongh mbuo hnamv oix longc naaic mv gaengh duqv nzoih zungv gox ndaangc aqv, mienh muoz. Weic hnangv naaic, ziangh zien naaic maiv maaih nyungc lorqc. Yiem lungh ndiev naaic, oix zuqc maaih i gox meih mangc yie mangc meih, lorz yiem lorz nyanc nyei naaiv lungh ndiev, maaih ความสุข yietc douc jiex mingh liuz gorqv jangc naaiv lungh ndiev mingh laengz maiv nyungc mueiz. ตอนเวลา maaih ลมหายใจ yiem lungh ndiev naaic, auv zuqc hnamv nqox, nqox zuqc hnamv auv. Dongh naaic ziqc zinh hnangv. Gorngv haaix doix mienh hnoi-hnoi mborqv jaax naaic ndortv buonv taux dauh, maiv nyungc lorqc. Mbuo mienh gorngv maaih zinh maaih nyaanh camv duqv leic naaic nduov mbuo, taux ziangh hoc gorngv maiv nyungc. Nyungc-nyungc naaic nduov mbuo nzengc, mbuo ganh nduov mbuo ganh, nduov jienv mingh nduov jienv mingh ziangh haaix gox nzengc ziangh hoc yiem lungh ndiev maiv nyungc, ธรรมชาติ njaaux jienv mingh. Mienh muoz mv zuqc hnamv hlo lorqc. Hnamv hlo, hnamv hlo naaic mv dungx njapv. Gorngv hnamv hlo njapv nyei mienh mv จำเป็น yiem lungh ndiev naaic maiv nyungc mueiz ndov mienh muoz. Maaih zinh maaih nyaanh gorqv njapv nyei, zoux nyungc gorqv njapv nyei, daaih nyanc ganh nyanc zungv nyaqv aqv. Mv gorngv uix deic-bung lungh ndiev mienh aqv. Maiv nyungc mueiz mienh muoz yiem lungh ndiev naaic, ธรรมชาติ njaaux jienv mingh nzengc. Taux hnoi naaic nyungc horngh daaih hnangv nie hnangv la'bieiv nor, maiv nyungc ziqc zinh lorqc. ตอนmaaihลมหายใจ gorngv wuov haaix nyungc gauh ziqc zinh. Gorngv deix se zaangc bun mbuo muangx, haaix dauh oix deix gorngv muangx, mv oix mv benx nyungc daaih. Mbuo mienh naaic maiv nyungc. Maaih daaih yiem, maaih daaih nyanc, maaih daaih saiv, maaih daaih hopv. Yiem lungh ndiev mv zuqc qiemx zaeqv, mv zuqc mbiungc liemh, mv zuqc nyutc pui, lorz dongh zoux saeng-eix nyei jauv nduov duqv mbuo douc jiex hnoi mingh taux gox ziangx mienh muoz. Maiv nyungc camv.